Ya dang madun ai shiga ni gaw gasat gala shiga, dingdung ginwang ginjaw ginra hta, kani nanghpam dawn jasan dabang hpaw nna, pat jasan bungli atsam dat galaw nga ai shiga. Nsen htawn jak jum hpaji hpung jat sharin hpawng galaw ai shiga hte kaga sawk tam da lu ai shiga ni hpe tang madun mat wa na re. Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap KIA masat 6 dap a masat 9 dap dung ginra, Hpapik, Mawdaw lam mayan kaw shim lam la ya nga ai dap ning n chye ai Myen hpyen gumshem dap hte KIA masat 9 dap dung kata na hpyen hpung ni, Jun shata 10 ya jahpawt hkying 9 aten daram hta gasat gala byin ai lam na chye lu ai. Matut nna KIA masat 4 dap ba ginra, Myen hpyen gumshem dap ni dap jung shara jahkrat nga ai Shu Hkyin ta kaw Jun shata 10 ya shani KIA hpyen hpung ni sa htim gasat ai lam nga ai. Shana maga hkying 5 jan aten daram hta mung, Kuhkai kaw nna rawt lung wa ai Myen hpyen gumshem dap hpyen mawdaw hpe KIA masat 4 dap a masat 8 dap dung na hpyen hpung ni hkap shingla gasat ai lam nga ai. Shiga lawng lam hkum tsup hpe naw matut sagawn nga ai lam shi sawk kalang tang madun da ai. Wunpawng Mungdan Shanglawt Asuya kawn woi awn ai masing kata, Wunpawng Mungdan kata kani nanghpam lusha dut mari ai lam hpe ninghkap gasat nga ai hta dingdung ginwang ginjaw kata, nanghpam dawn jasan dabang hpaw nna, pat jasan magam bungli hpe atsam dat galaw nga ai hpe mu chye lu ai. Dingdung ginwang ginjaw kata Mali hku hkye mawai dabang hpe lai wa sai 2022 ning September shata kaw na hpaw da lu sai rai tim, dabang kata tatut ap nawng daw jau na magam bungli galaw na masha ra ahkyak nga ai re. Dawn dabang hte seng na masing jahkrat da ai lam ni grai nga ai rai tim, tatut hta mayak lam amyu myu a majaw tang du hkra grai n lu galaw shi ai. Kani dawn jasan hkam la mayu ai ni, dabang de du sa wa ai shaloi tatut woi galaw ai daw ni hte seng nna, dabang lit nga salang tsun ai. Ndai ya anhte Mali hku pat jasan dawn dabang hte seng gaw ndai hku rai nga. Ya anhte buga ginra ni hta e, nanghpam lusha hpe e, nkau mi dut ai, nkau mi gaw ndai lusha nna nanghpam lam hta e lam dam mat ai ni law law nga ai i, dai ni hpe e, nanghpam kaw nna anhte ni hkye mawai la nna, masha kaja de e shabyin na yaw shada ai rai nga. Ndai yaw shada ai lam hpe gaw anhte ginwang kaw na sha n re, anhte dingdung ginwang ginjaw ting a masing hku na galaw sa wa ai, dawn dabang rai mali ai ngu na ma. Dabang hpaw ai aten gaw na sai rai tim, tatut magam bungli galaw ai daw hta ra ning ra ai lam ni law law nga ai lapran, ya aten du hkra rai yang, Mali hku hkye mawai dabang kaw na, kani dawn jasan hkam la ngut sai masha, marai 23 daram dawn jasan hkam la ngut sai re. Ndai hpang daw hta dawn jasan magam bungli hpe dam lada awng dang hkra galaw lu na matu, hkyen lajang nga ding yang re hte kani nanghpam pat jasan ai magam bungli hta, Wunpawng amyu sha ni yawng myit su myit rawt ai hte shang lawm yang chyu sha awng dang na re. Wunpawng Mungdan Shanglawt Asuya kawn mung kani nanghpam lusha dut mari ai hpe re mahkyak la lam, dawn jasan ai lam hpe madung tawn woi galaw nga ai lam, shi sawk uma shi tang madun da ai. Magaza Mungmau Ginwang Zup Music Committee kaw na woi awn let, lahkawng lang na Magaza nsen htawn jak jum hpaji hpung jat sharin hpawng hpe, Jun shata praw 5 ya kaw na 9 ya shani du hkra, Magaza rung wang kaw galaw la lu sai lam, Magaza Music Committee ni shana wa ai kaw na chye lu ai. Sharin hpawng hta nsen htawn ai ten, jai lang ai, frequency rate, drum hte feedback ni hpe madung shangun ra ai rai nna, Mungmau Ginwang kata hta shanu nga ai buga langai kaw na, jak jum shara yawm htum marai langai shang lawm sharin hkam la ai hta, buga 23 kaw na jak jum shara yawng marai 52 sharin hkam la sai re. Ndai zawn jak jum hpaji hpe sharin ya ai lam gaw, buga hpung kata na nawku hpung shagu hta nsen htawn jak jum ai lam gaw grai ahkyak ai kaw lawm nga ai re. Nsen htawn ai lam hpe theory jaw hkra, nsen nyem tsaw, garan ginhka chye na matu hte, nsen htawn ai jak hpe n hten hkra shadawn sharam chye na matu madung yaw shada let sharin ai re lam, Mungmau Ginwang Muse Buga Music Committee hpu awn, Sara Sumlut Gundoi Ja tsun ai. 1 lang na nsen htawn jakjum hpaji hpe lai wa sai 2020 ning February shata hta Mawtawng mare kaw sharin ya ai lam galaw lai wa sai re hte, du wa na shaning ni hta mung matut nna jakjum nsen htawn hpaji ni hpe ya na hta grau ai hku nna sharin sa wa na masing ni mung nga ai re hpe chye lu ai. Ndai zawn re jakjum nsen htawn ai hpaji gaw buga shagu hta grai ahkyak ai re ai majaw, ya na zawn ningmu jahpaw ai lam hpe buga hpung shagu hta jahkring hkring galaw ya ai rai nna, nsen htawn ai lam hta grau nna madang tsaw wa na re nga nna, sara matut tsun ai hpe shi sawk labya mi tang madun da ai. Namhkam ginra San Thomas hpyen yen dum nta nkau ni hten wa ai majaw, dum nta nnan bai gawgap la lu na matu karum ningdum ra kadawn nga ai lam, hpyen yen mung sha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Hpyen yen ai aten ladaw mung na wa sai re majaw, hpyen yen mung shawa ni nga ai dum nta nkau tsam hten ma wa ai sha n-ga, ntsa de galup da ai hpri sut, hpri pa ni mung tsam nna marang kayun ai majaw, dum nta nkau mung rawng nat n mai mat sai re nga nna, ndai hpyen yen ni hpe yu karum nga ai salang ni tsun ai kaw na chye lu ai. Ya aten hta hpyen yen ni a dum nta hpe nnan bai gawgap na matu hte, naw mai rawng ai dum nta nkau hpe bai gram lajang la lu na matu, ja gumhpraw karum ningdum ra kadawn nga ai lam hpe mung na chye lu ai. San Thomas hpyen yen dabang kaw shanu nga ai hpyen yen mung shawa ni gaw, lai wa sai 2012 ning hpyen majan byin wa ai majaw, hpyen koi yen nga ai ni rai nhtawm, ya aten dabang kata hpyen yen htinggaw 44 hpyen yen mung shawa 200 jan shanu nga ai lam, shi sawk amun tang madun da ai. Laiza TV hpe yung gun jaw nga ai, tsawra ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law.